Косэхэм Семенов Егор Павлович тыһынча тоҕус сүүс сүрбэ сыллаахха муусустар маҥнайгы күнүгэр илин хаҥалас улууһун Чамайка нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини иликбэскэ чууталлаабыта, ааҕар балаҕан сэбиэдис сэйинэн үлэлээбитэ. Эһэн тыһынча тоҕус сүүс төрдөн сөттө салтан араа сүлэҕэ лэлээбит. Хону бригадиринэн, ревкомиссия председателинэн, налоговая агентынан, Молотов колхозга правление председателинэн, партийный терилтэ секретаринэн, сөйүһү бригадиринэн, Байкалов атынан совхоз старший зоотехникинэн үлэлии сылдьыбыт. Кэлин Чамайка сельсоветин председателинэн үлэлээбитэ. Эти үлэлии сылларыгар дойдута, сайдарын туһугар күүһүн доробуятын бербитэ. Бу короҕо тэһэм Чамайка сельсоветин председателинэн үлэлии сылдьан ыгыс монньахтары ыыппыт хонтора диэтин. Тыһынча 964 сыллаахха эһэм сельсовет председателинэн үлэлии сылдьар кэмигэр үс күнү түүнү быһа монньахтаан нэһилиэк Амма районуттан арахсан мэҥэ хаҥаласка сыстыбыта. Үлэлээбит сыларыр хаста төгүллээх үлэ ударнига улус бочотаах гражданинын аатын иҥэрбиттэрэ. Бу биэһэни сылларга бойоттон көһөрүллэн кэлбит дьэ. Косэхэм Егор Павлович эһэтэ сохсолла миитирэй туппут диэтэ. Манна хэм араас төөттөрү көрсөрө нэһилиэгин сайдыытын туһунан толкуйдуура. Эһэм баянайдаах булчут этэ. Айылҕаттан айдарыылаах буолан уҥуох тостуутун сахалыы эмириэн түөннээн эмтиирэ. 904 сыллаахха эбээбин Дарья Гаврилевнаны кэргэн ылан 9 оҕолоноллор. Эһэн олорбут олоҕун кэриэстэн үйэтитэн 9 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүгэр оҕолоро сиэттэрэ кинигэ бэчээттэн таһаарбыттара. Кыргыттара сиэттэрэ учуутал идэтин баһылаан 2 тыһынча сүрбэ биир сыллаахха учууталлар династиялара үрдүк аатын ылбыттара. Эһээбит Егор Павлович олорон үлэлээн ааспыт кэмнэрин оҥорбут үтүөтүн нэһилиэк улуус дьоно сэргэтэ астына ахталлар үтүөт ылынан саныыллар. Косэхэбит сырдык сулус буолан биһигини үтүөҕэ кэрэҕэ сирдии сылдьар.